Jun xchaq'alil ru wank sa' yu'amej. Ex qana' qaawa' ex was wiitz'in, b'antiox eere naq nekek'e eech'ool chi rab'inkil li qak'anjel a'in, jun xchaq'alil ru wank sa' yu'amej. Chiruheb' li kutan a'in yooqo chixk'eeb'al reetal li xlajeeb' chi chaq'rab' li Dios ut k'a'ru naraj naxye. Li xlajeeb' chi chaq'rab' li Dios a'an li xxe'il li xchaq'rab' li Dios. Aran naqataw chanru narataw li Dios naq toowanq rik'in a'an ut rik'ineb' ajwi' chixjunileb' li wankeb' chiqasutam. K'ajo' nasaho'k xch'ool li Yos naq naqapaab' li xlajeeb' chi chaq'rab'. Ink'a' taxaq taaqil li xchaq'rab' li Yos jo' jun xtz'apb'al chiqu li k'aru naqaj xb'aanunkil malaj jo' jun li iiq li wank sa' qab'een ut tento tqak'am. Qilaq b'an jo' jun aj k'utul qab'e re tooruhanq xnawb'al ut tixjultika qe chanru li yu'am li nawalak chiru li Yos. Kama' naqak'e reetal chi sa' li primero de Juan capítulo 5 versículo 2 ut 3 naxye qe chi jo'ka'in. Rik'in a'in naqanaw naq naqaraheb' li ralal xk'ajol li Dios, wi naqara li Dios ut naqapaab'eb' lix chaq'rab', xb'aan naq a'an a'in lix raab'al li Dios, naq chiqapaab' eb' li chaq'rab', ut eb' li chaq'rab' moko aaleb' ta. Qak'ehaq b'i' reetal chi junjunqal lix lajeeb' chi chaq'rab' li Dios, qak'a'uxlaq rix ut qayalaq qaq'e xb'aanunkil sa' li qayu'am. Chiru li hoonal a'in yooqo chixk'eeb'al reetal li xb'een xchaq'rab' li Dios, junaq ajwi' laa Dios. Li raatin li Dios naqataw chi sa' li Éxodo capítulo 20 versículo 2 ut 3 naxye qe chi jo'ka'in, Laa'in li Qaawa' laa Dios, li kin'isink chaq aawe sa' li tenamit Egipto, b'arwi' wankat chaq chi munil, miwank jalan chik aadios chiwu laa'in. Li Dios a'an laj Yo'ob'tesinel qe ut laj Kolol qe. Ink'a' taxaq taqawotz lix Qaawa'il rik'in junaq li k'a'aq re ru malaj rik'in junaq li poyanam. A'an li qajun ut li qayo'yookil Dios. Ka'ajwi' a'an tento taqak'e xloq'al ut xwankilal. Maak'a' chik junaq li k'a'aq re ru malaj junaq li poyanam taaruuq chi chapok re lix na'aj sa' li qaam. Ab'anan li jwal aajel ru tento taqab'aanu ex was wiitz'in, a'an xnumsinkil li hoonal rik'in li Dios, rab'inkil xyaab' lix kux, ut xb'aanunkil li rajom lix ch'ool. Chanru naqak'e reetal naq jun ajwi' chi Dios naqak'e xloq'al? Qilaq chanru naqak'am li qahoonal, chanru naqatikib' xb'aanunkil li k'a'ru naqaj xb'aanunkil. Wi naqasik' xk'eeb'al xsahil xch'ool li Dios ut xpaab'ankil li raatin chi wulaj wulaj, ut naqayal qaq'e xk'eeb'al re chixjunil li k'a'ru wan sa' li qayu'am, li qahoonal, chixjunil li k'a'ru wan qe, chi jo'ka'in yooqo chixk'eeb'al reetal naq jun ajwi' chi Dios wan qik'in. Xb'aanunkil a'in, ex was wiitz'in, a'in jun xchaq'alil ru wank sa' yu'amej.